Okurugiirira ahari Ndebesa John ow'ente ze zitemirwe, ayorekire obusaasi ahabw'ente ze oku zicwekyereziibwe ahabw'okuba niho abaire naiha entaasya. Ente nozireeba nizo zibaire ziri entaasya yangye, nyowe mbaire ninyiha ka school fees k'abaana, nizo zibaire niziriisa eka yangye otutumba twangye otushani mbaire nintwihamu nziteekamu mbwenu obu zaafa hati naaza kubonabona tihariho kindi. So kandi na hati bakinkuratiire. Kuba abo bantu batwire niboosire nibagya ngu nibenda kwija omuka kuzitematema n'entookye n'enki n'ente kandi hati mbwenu eki ente kyo kyagira ki? Nikyo kyabanza kubaho. Mbwenu ningira ngu amagara gaitu nago gari omu shuwarensi kugira ki? Kuhwaho. Eki baitiire ente zangye bakaita omuntu then omuntu ou baitsire banteekateeka ngu nimpeereza obujurizi so niho baabaire nibanteeraho za katemba ezo ku ziremire niho banyegambiriire eriisho na rindi bakugira ngu nibaza kuntema n'ebintu byangye. Bambuuza Rongi n'ori mukuru w'entebe y'okubanza nawe ajumiriire ekikorwa eki ekibaire omu kyanga kye. N'enyina emwe tibarikwikirizana mbwenu obutemu omu nimwo bwatandika kureetwa mbwenu nituteekateeka ngu enshonga ezi gavumenti ebaase kuzitaahamu munonga. Ndebesa John ayorekire obusaasi ahabw'ekikorwa eki. Na Kampala yaahikire ripooti egi neemanywa ngu ente zangye abaziitsire nimbamanya. Nambwenu na n'aha amaziina gaabo ni nk'okugira ngu ntagagamba bakatoroka. N'aha tibaakaizire. Tibaakaizire. Bayetegyereza. Mugume mugambe amazima mushoboorore abantu bareke kushiisha ebintu byabo. Hati mbwenu nk'omuntu kwija akaita ente agasiirwe ki? Bamwe aha batuura bagambire aha kikorwa eki. Ori omutsigazi orikuriisa ente aba aimukire, ku aba aimukire areeba rayiti y'esimu n'oriya nawe ayasa ati ku bareeba rayiti bairuka ngu piki eba epakingire hariya baasi. Obwahati okucondooza kuriyo nikugyenda omu maisho.